Witajcie k nam do VEB Che Guevara Cigara. Sme tu we oddzielu walcowania a zabawienia wonkołneje worszty cigarów. Čišćarska mašina je najspiešniejszy model, kotryż nam tučasnej dyspozycji stoi. A w osobince od komandante Fidela Castrusa w lecie 1971 zjatočne zawiedziena. Stopniowaniu brutosocjalnego wunożka posłużuje ju jenoś jejnitki sobudziewaczo. Jeho zbytni 20 kolegojo są z reparaturu tuteje maszyny dospełnie wučeženi. Podlanski wustok je wsiednie wudacze serbskich nowin. Kaj zawieście wieście, čišća so serbskie nowiny tu na Kubie. Dla toho wyhakle wieczór dostanecie. Tu widzimy naszego najmłodszego sobudziewaczera, Miki Che Guevara. Hej, won je niemandzielskie dziecko znatego rewolucora Che Guevara, a będzie nasz przychodny el prezydente tu na Kubie. Tu czasne czynił w każdym zawodzie równoczasne praktykum. A netko sme pola naszej socjaldemokratycznej komunizmusbrigady Helmut Schmidt. Oni wiercza nasze innowatywne mediterrane biocigary. Czerstwe zela a lipowe wopena z płodnych kubanskich honów. Po całym świecie są nasze ekskluzywne produkty za dewizy przedawają. Ale nasze kapitalistyczne konsumenty, kaž też ewangelskie bratry, dostaną przydatnie osobity aroma. Dajcie je sobie słodzić.